Wajib syar'i, wajib dikerjakan, bapahala, ditinggalkan badosa. Yaitu atas tiap-tiap mukallaf. Mukallaf ini balig berakal, tu mukallaf ngarannya. Jadi syarat mukallaf tu balig berakal. Balig sampai umur, beakal kada gegilaan. Sampai umur lalakian pernah keluar banyu mani sekali, sudah balig ngarannya. Sampai umur perempuan pernah haid sekali. Kalau laki-laki maupun bini-bini kada pernah haid, kada pernah balig, maka ini kada pernah haid bini-bini, kada pernah keluar air mani laki-laki, maka balignya itu dengan umur 15 tahun Hijriah. Balignya tadi. Pian bisi anak bini-bini kada haid-haid sampai 15 tahun, maka sudah dihukumi balig walaupun kada pernah haid. Laki-laki gitu jua sama. Pakai umur balignya 15 tahun. Nah, maka munnya umurnya sampai balig dan orangnya beakal haja disebut mukallaf ngarannya. Yaitu umur yang sudah diwajibakan untuk menjalankan perintah-perintah agama atau mukallaf. Nah, maka wajib syariat, wajib syar'i atas tiap-tiap mukallaf. Siapa nintu? Anak kita. Mun kitanya berapa kali balig sudah? Anak kita nini nah. Yaitu tiap-tiap mukallaf bahwa ia tiap-tiap. Nah, berarti kada kawa diwakilakan nih, tiap-tiap. Bahwa ia mengiktikadkan, maksudnya meyakini dengan segala iktikad yang tersebut itu. Apa yang tersebut itu? Yang 50 semalam. 20 yang wajib, 20 yang mustahil lalawanannya. Dua cara Allah bagawi, dua dengan lalawanannya empat. Tiga sifat makhluk, tiga dengan lalawanannya enam, di total 50. Maka ke-50-nya tadi wajib kita yakini dan kita iktikadkan. Kita ini siapa? Bila kita balig, bila kita berakal. Maka si anak kita itu, anak kita nintu nah, itu tuh tanggungan atau tanggung jawab si abah. Abah mamanya yang bertanggung jawab atas anak tadi. Bila umurnya sudah balig, berakal, maka inya sudah wajib beisi iktikad atau wajib beisi keyakinan tentang 50 perkara tadi. Bila inya kadada beisi keyakinan yang 50 tadi atau kada belajar, umurnya misalnya balignya 15 tahun. Jadi dari umur 15 tahunnya sudah dikenakan atau diwajibakan memahami dan meyakini 50 nintu. Ternyata inya jangankan yakin, paham aja kada. 16 tahun umurnya, setahun sudah berdosa tuh, abahnya yang berdosa. Inya pang berdosa jua sama. Karena sudah balig tuh menanggung dosa saurang. Tapi inya berdosa sebab abahnya, lalu sakataraan ai. 17 tahun umurnya, 2 tahun berdosa abah dan anaknya tadi. 13 tahun sampai 60 tahun. Umurnya 60 tahun kurang 15 berapa? Nah, situlah berdosa. Itu dosa badan ya kita. Nah, dosa badan. Maka para ulama bahari sudah membimbing sesuai dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatkala umur anak kita 7 tahun, itu sempurna tamyiz, bisa membedakan baik dan buruk. Di situnya sudah dilajari mengaji, baca Al-Quran, tuh umur 7 tahun. Imbah nintu pulang disuruh bahapal. Ini bisa bapandir sudah nintu. Bahapal Allah wujud, qidam, baqa. Itu disuruh dihapalin itu. Walaupunnya kada disuruh memahami, cuma hafal barang dulu. Jangan hanya yang pelangi-pelangi, alangkah indahnya itu aja dihafalakan anaknya. Harusnya Allah wujud, qidam, baqa. Disuruh menghafali. Imbah nintu di umur 7 tahun, 8, 9, itu masa-masa kita malajari secara ringan lawan anak. Secara ringan aja, kada berat kada. Gerakan-gerakan sembahyang nang kaya ini, nang kaya nah. Tabiasa. Imbah tu bila kita handak sembahyang subuh, anak kita yang umur 7, 8, 9 itu digarak. Disuruh jua umpat, walaupun garakannya kada sampurna, tapi sudah kita lajari tunggal dikitan. Dan bukan hanya kita lajari, kita contohakan, kita bawai sembahyang. Subuh nang kaya itu, juhur nang kaya itu, asar nang kaya itu, maghrib nang kaya itu, isya nang kaya itu. Tu umur dari 7 tahun, 8, 9. Nah, bila inya kada mau jua, jangan disariki antara 7, 8, 9. Karena bila sudah umur 10 tahun, hanyar lebih keras abah mama ini. Hafalkah sudah yang 20 sifat tadi? Bila kada hafal, nah, kita ada sanksi. Bujurkah sudah sambahyang garakannya? Nya umur 10 tahun tu sudah menjelang balig. Sangat, sangat mumayyiz banar. Jadi inya sudah bisa garakannya nang kaya ini sambahyang. Sudah hafal sifat 20. Walaupun belum disuruh memahami itu, cuma hafal dulu. Dan umur 10 tahun tu mengaji sudah bisa. Mengaji sudah bisa. Amun zaman Imam Syafi'i bahari umur belum 10 tahun hafal Quran sudah. Kada usah menurutin itu kita. Nah, menuruti yang umumnya aja. Nah, amun umur 10 tahun inya kada sambahyang atau kada tabiasa sambahyang, atau karena gara-gara kita kada membiasaakan, atau inya kada hafal sifat 20, itu abahnya yang berdosa. Abahnya yang berdosa. Seandainya inya cangkal, balum balig, inya sudah beribadah, sudah sambahyang, itu berpahala, cuma pahalanya sagan abahnya. Nah, ketika umur 10 tahun, kita lebih tegas, abah mama lebih tegas, manggaraknya lebih tegas. Bila perlu dikipiki lawan banyu subuh tu bila kada bangun, dikipiki ja, kada usah dicipoi, basah tilam kena. Nah, itu umur 10 tahun. Nah, lalu karena 10 tahun menjelang balig, sambil dilajari sifat 20, masukakan di sifat 20, sambil dilajari rukun-rukun sambahyang, rukun baudu, istinja, segala macamnya. Abahnya yang melajari itu tuh umur 10 tahun. Maka ketika dia sudah balig, anggap umur balig umur 12 tahun, balig. Kebiasaannya 12 tahun balig tuh lah. Amun bibini-bini tercepat wahini balignya. Laki-laki umur 12 tahun, kalau bini-bini bisa 9 tahun, 10 tahun biasanya balig nintu. Nah, ketika umur sudahnya balig anggap 12 tahun, inya nintu sudah paham, mengerti dan hafal sifat 20, walaupun mengertinya sebatas ringan. Dan sudah paham tata cara beistinja, sudah bujur inya mempraktikakannya, sudah paham tata cara baudu, sudah bujur mempraktikakannya, dan sudah paham rukun sembahyang, syarat sahnya, dan sudah bujur mempraktikakannya. Itu umur balig. Maka ketika balig, dia sudah langsung bujur mengerjakan perintah-perintah agama. Dan bonus bagi abah mamanya, inya tadi kada basalang disuruh lagi, inya seorang yang sadar kena menggawi. Kenapa? Inya sudah dibiasaakan mulai umur 7 tahun. Nah, kada disuruh lagi. Kalu pang basalang digarak, kada. Amun kita ini sudah yang beisi cucu, yang minantu kita ni masih aja galing-galing jam 8 subuh, jam 8 baisukan belum sembahyang jua. Singgung-menyinggung yang mintuha ni kisahnya. Ngalih yang sudah ibarat yang nang kaya bambu kah, paring kah, haur kah, tiga macam sama haja kurang lebih haja nih tuh. Bila sudah ganal pian ngalih dipingkuk-pingkuk, ngalih dikakarasi ya patah tuh. Nah, maka itu kita umpat anjuran Nabi, umpat anjuran para ulama dari umur 7 tahun bertahap, 10 tahun, lalu 12 tahun balig. Nah, ketika umur 12 tahun, nah inya tadi sudah, atau ketika balig tuh hanyar kita melajarinya secara lebih serius sifat 20. Ketika balig nih tuh wujud kita lajari secara serius sampai inya paham 50 aqaidul iman tadi nah. Nah, maka dipadahkan di sini wajib syar'i atas tiap-tiap mukallaf bahwa ia mengiktikadkan dengan segala iktikad yang tersebut itu, yang 50 semalam. Nah, maka tiadalah sesuatu iktikad daripada yang demikian itu bahwa harus, arti harus ini boleh dipahami, boleh kada. Boleh diyakini, boleh kada. Kada kaya itu hukumnya, tapi wajib jar sidin. Tapi wajib beriktikad dengan dia, bukan harus. Maksud harus ini mubah. Bukan mubah. Kalau pang misalnya, boleh ai kada belajar sifat 20, nah tuh kada nang kaya itu tuh. Tapi wajib. Nah, ini sebagai tambih dari Habib Usman Betawi. Arti tambih itu ya peringatan bagi kita. Jangan yang asal maulah anak aja. Maulah anak hari-hari. Racap anak. Tapi kita kada bisa bertanggung jawab nang kaya ini nah. Maka kita diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Ta'ala. Napa anak nyawa kada dilajari sifat 20? Ulun pang Tuhan ai bungul ja nah, ya tuh. Jadi jangan sampai kita nintu mawarisakan kebungulan lawan anak. Kita sudah kada paham sifat 20, anak pulang terjangkit.